On est ici au niveau de l'aérodrome Sayada de Mostaganem. C'est la base de travail aérien de la compagnie Tassili Travail Aérien. On a reçu aujourd'hui l'un de nos partenaires, Air Tractor, avec lequel on a acheté les avions et on compte lancer le simulateur Center Training au niveau de cette base de Mostaganem. I'm really excited to be in Algeria for the visit to see what Tassili have put together and are building. We see a wonderful opportunity in working together with Tassili over the next few years. And what we can see behind us is the investment that they're doing for the Algerian people. We're wanting to build a partnership, a long-standing business working relationship with Tassili and the Algerian people. Et avec ce partenaire, on compte réaliser beaucoup de choses telles que la formation, la lutte contre les feux de forêt, la maintenance, le traitement agricole, la lutte anti-acrédienne contre le criquet pèlerin, jusqu'à la prise en charge totale de ce type d'aéronef.